PG nih. Coba mau ngedit mana? Laris. Kalau bagi terus sekarang iya lumayan lah mantap lah ini penglaris ya mau ngedek oke lah ditunggu aja ya di strike selanjutnya kayak keris nih oke lah dicukupkan dulu ya ditunggu sampai dan di strike babon mudah-mudahan dapat oke salam satu lagi jadi akan murah kali ya nih saya mengodet strike kembali lumayan coba lihat keluar satu viewnya coba lihat tokinya lumayan ya sekarang nggak di komen dan subscribe ya ke channelnya Jejakan Murah biar kita tambah semangat dan eksis ya Mang Oded ya. Oke masih di spot sungai itu bisa sekarang ditemani Mang Oded lah nggak sendirian lagi alhamdulillah tuh oke tunggulah di strike selanjutnya ya Jejakan Murah kaji cek lanjut lagi nih Mang Oded katanya strike ada Mang Oded tuh saya di sini aja lah posisinya